Guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan saya Fendi Chop Channel. Di kamar saya nih guys, ini Taiwan lagi musim panas, musim hujan guys, jadi ini banyak penyakit mudah datang ini guys. Ini saya udah 1 mingguan kena batuk ini guys. Ini sudah saya krok-krok juga belum sembuh guys. Udah beli food track, udah beli obat batuk juga. Ini tadi saya habis buka YouTube terus nyari-nyari resep-resep alami guys. Ini ada bahannya, ini ada jeruk sama kecap guys, kecap ABC, kecap pedas lah katanya Mbah Bogel sih, suruh nyari ini. Yuk guys, kita langsung praktekin langsung ini bahan-bahannya ada gelas sama sendok guys, gelas, terus ada jeruknya yang udah dicuci, ada piring, terus ada pisau, terus ada kecap ini guys, kecap ABC, kecap pedas asli ini pertama-tama kita iris dulu ini. Kita iris jeruknya jadi 2 atau jadi 4. Ini kalau biar mudah diperas kita belah jadi 4 aja guys. Terus kita peras di sini lah. Kita ambil dulu sendoknya, kita peras. Bismillahirrahmanirrahim. Setelah kita masukin jeruknya, terus kita masukin kecapnya guys. Kita kasih kecap secukupnya lah biar rasa asamnya tawar kayaknya dengan kecap. Udah guys, terus kita aduk ini pakai sendok. Terus sampai merata. Yang sudah jadi ini guys, ini tadi campuran jeruk, lemon sama kecap ini guys. Ini nggak usah dicampur air guys, langsung aja jeruk sama kecap aja ini. Kita cobain ini rasanya gimana. Bismillahirrahmanirrahim. Asam rasanya asam sama ada rasa kecap-kecapnya gitu guys. Bismillah.
tips dari saya biar obat alami dari Mbah Google guys. Sekian dari video saya, semoga bermanfaat bagi kalian dan mudah-mudahan batuk saya bisa sembuh guys. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.